dusome cha gitabo cha Luka igice cha 22. Kwa hiyo tutasoma katika kile kitabu cha Luka sura 22 igice cha 19 turashikana ku murongo igice cha 22 umurongo wa 19 dushikane kuri 20. Kwa hiyo tutaanza 22 tuna sura 22 mstari wa 19 turashikana kuri 20 tunamalizia 20. Haravuga ati, panasema hivi: yabira umutsima agushimira Imana, arawumanyagura, arawubaha, arababwira ati, uyu n'umubiri wanje ubatangiwe, murakore mutya kugira ngo kibe icyibutso canje. N'igikombe akigenza atyo bahejeje kurya, arababwira ati, iki gikombe ni isezerano risha ryo mu maraso yanje abaviriye. 19:22 sura 22 mstari wa 19 hadi 20. 19:22 sura 22 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwangika kwa ajili yenu. Bwana pewe sifa. Amen. Kwa Mungu twarabwiye yuko uyu munsi tuzoba dufise inyigisho zijanye n'uruhimbi. Wiki iliyopita tuliwa taarifa ya kwamba leo tutakuwa na mafundisho kuhusu meza ya Bwana. Nateguye ibitare bike mugabo birashika nkasoma gusa sifatwa gusigwa kuba umwanya waba muremure cyane. Kwa hiyo nimeandaa mengi, lakini labda nitayasoma na nitasema kwa kifupi, muda usiwe mrefu zaidi. Hanyuma uruhimbi, hari abavuga yuko ari uruhimbi. Meza ya Bwana, kuna watu wanaosema tu ni meza ya Bwana. Hari abavuga yuko na watu utajaya hivyo mu Kirundi, hari abavuga yuko ari sangeragera, na Mkirundi wanasema kwamba ni ushirika mtakatifu, change bakongera bakavuga yuko ari meza y'umwami. Wengine wanasema ni meza ya Bwana. Hako turasanga yuko hari abantu benshi usanga bagenda kuri urwo ruhimbi batazi akamaro k'urwo ruhimbi cyangwa sangeragera. Kuna watu ambao wameshiriki meza la Bwana lakini hawajui kiini ama shabaha ya hiyo meza ya Bwana. Hari n'abandi usanga batagenda kuri urwo ruhimbi batazi ubuhombe buri muri uko kutagenda ku ruhimbi. Kuna wengine ambao washiriki kwenye meza la Bwana na wajui yaani kuomba, yaani kutokupata kupoteza faida katika kutoshiriki meza ya Bwana. Hariho n'abandi bagenda ku ruhimbi bazi bikeyi bijanye n'uruhimbi. Kuna wengine wanashiriki meza ya Bwana lakini wanajua machache kuhusu meza ya Bwana. Hari n'abandi bagenda ku ruhimbi bazi neza yuko bagiye kurya no kunywa umubiri wa Yesu cyangwa kunywa amaraso ya Yesu Kristo. Kuna wengine ambao wanashiriki meza ya Bwana wakitarajia kwamba wanakula mwili wa Yesu na kunywa damu yake. Bahejeje bagacha bataha. Wanapomaliza wanaondoka. Lero muri kino ciwa kigufiya turavugana ibi bikurikira. Kwa muda mfupi tutazungumza haya yafuatayo. Imeza y'umwami Yesu Kristo isigura iki? Meza ya Bwana Yesu Kristo inamaanisha nini ama ina maana yake nini? Ico ni cyambere uza kuvuga grafu majambo makeyi. Hicho ni cha kwanza ambao tutazungumza kwa hayo maneno mafupi ama machache. Ikigira kabiri, neno la pili, turaraba uturero tw'imeza y'umwami Yesu Kristo. Uturero mifano. Tutachunguza mifano ya meza ya Bwana. Ya uturero turi n'isezerano rishasha hamwe n'isezerano rya kera. Mambo hayo tutayatizama katika agano la kale na agano jipya. Ikigira gatatu tuza kwirukanyako. Neno la tatu ambalo tunapenda tukumbushane. Ninde ategerezwa
gusangira n'abandi imeza y'umwami Yesu? Ni akina nani ama ni nani ambao anastahili kushiriki na wengine katika meza ya Bwana? Ikigira kane, neno la 4, mu gihe umuntu asangiye n'abandi, kwa muda ambao mtu anashiriki na wengine, asangiye n'abandi meza y'umwami Yesu Kristo, anashiriki na wengine kwa kula meza ya Bwana, mbega abayungutsiki, atapata faida gani? Dutangure kuri ikivuga ati imeza y'umwami Yesu Kristo isigura iki? Tuanze na jambo letu la kwanza linalomaanisha ama linalotuuliza meza ya Bwana maana yake nini? Ijambo meza y'umwami Yesu Kristo, neno meza ya Bwana birashobora kwitwa ko ari ifungurwa canke ivyo kurya vya Yesu Kristo. Meza ya Bwana inamaanisha ni chakula ama mlo wa Bwana Yesu Kristo. Aha dusanga ko iyi ari yo nzira yonyene, hiyo tumeona kwamba ndio njia yenyewe yo kwibuka isezerano Imana yasezeranye, ya kukumbuka agano ambao Mungu alituachia rijanye n'abayizera bama bahuriye hamwe ku meza y'umwami. Hiyo inafuatana na wale ambao wanaoliamini na kulishikilia kupitia meza ya Bwana. Rero ilisangira, kwa hiyo iki chakula byarategetswe n'Imana kugira ngo abayizera, imeandaliwa na Mungu kwa ajili ya wale wanaoamini, kugira ngo bame bakoraniye hamwe, ili wao wanashiriki kwa pamoja, bongere bahahurire na Yesu Kristo, ili wakutane na Yesu Kristo. Kandi dusanga alisangira ry'umubiri, na tunaona kwamba ni ushirika wa kimwili n'amaraso ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Turavyaje twamaze gusoma igice ca 22 umurongo w'19 gushika 20, haratubwira ukuntu Yesu Kristo yatoye umukatara w'umanyagura. Tukichunguza ama tukitazama pale tuliposomewa sura 22 na mstari wa 19 hadi 20, tunaona jinsi Yesu Kristo alipochukua mkate akaumega, ahereza intumwa bari kumwe ngaho, akagawia wanafunzi ambao walikuwa pamoja nao. Ahejeje ashayatora igikombe, alipomaliza akachukua kikombe kirimo umuvinyu, kilikuwa ndani divai, arabahereza baranywa, akawapa wakanywa, ati muzore mwibuka, akawaambia muwe iwe ukumbusho kwenu. Rero isangira ry'Imana gera. Kwa hiyo ushirika wa Roho Mtakatifu ni kimenyetso cerekana ko abakristo, ni alama ambayo inaonyesha Wakristo cyane abizeye Imana au wale wanaomwamini Mungu ko bafise imigenderanire, kwamba wana ushirika ama wana uhusiano myiza na Yesu Kristo, wana ushirika ama ushirikiano mzuri na Yesu Kristo. Igihe tuba tugiye kuruhimbi, wakati tunapokuwa katika meza ya Bwana, kijya ni kimenyetso cerekana yuko dufitanye imigenderanire myiza na Yesu Kristo. Ile inamaanisha kwamba tuna uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Mugihe abaruhimbi naho jewe ngataha, wakati tunapomaliza meza ya Bwana tunaondoka, bibonekana yuko jewe ntafise imigenderanire myiza na Yesu Kristo. Ile inamaanisha kwamba ana uhusiano ama tuna uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Biciye mu kurya umubiri wa Yesu Kristo, inafika kipindi cha kula mwili wa Yesu Kristo no kunywa amaraso ya Yesu Kristo na kunywa damu yake, duca dukomezwa n'Imana. Kwa hiyo tunasaidiwa na Mungu. Ukwizera kwacu mu gihe tukiri ngaha ku isi, inatusaidia kwa kuamini kwetu wakati tungali hapa duniani. Akana kamaro kanini gose gatuma habaho impimbi za Yesu Kristo. Hii ni faida kubwa, ndio maana watu wanatumia hiyo meza ya Bwana. Ukwizera kwacu kurongerekana. Kwa hiyo imani yetu inaongezeka. Ugukorera Imana kuriyongera muri twebwe. Kwa hiyo kwa kumtumikia Mungu kunaendelea kati yetu. Ishengero rya Katolika buri munsi wa Mungu baragira uruhimbi. Kwa hiyo katika kanisa la Katoliki kila siku ya Mungu wanafanya ama wanakula meza ya Bwana. Nkuko niyumvira, jinsi ninapofikiria, kubera bakora buri munsi wa Mungu uruhimbi,
kubera bakora iminsi yose uruhimbi rw'Imana. Kwa hiyo jinsi ninapofikiria, maana wao wanafanya kila siku ya Mungu meza ya Bwana, bategerezwa gutinya gukora icyaha. Kwa hiyo wanaogopa kutenda dhambi. Bategerezwa wangekuwa naogopa kutenda dhambi. Wangekuwa naogopa kutenda dhambi. Kubera batezwa kwimvira ati kwa Mungu dusiruhimbi none nzogera kuhimbi mfisi icyaha kiniki nakoze icyaha kiniki. Sasa wangekuwa nafikiria labda mimi kwa nini nitende dhambi na siku ya Mungu nitashiriki meza ya Bwana. Nuko hanyuma tumaze kugenda kuri urwo ruhimbi, baada ya kushiriki meza ya Bwana duca turushiriza kwizera cyane ukwizera kwacu kuri yo kurongerekana. Kwa hiyo imani yetu inaongezeka kugeza aho twizera ko nitwashika na mpaka tunafikia kipindi wakati tunapofika tunawaza wakati tutafika. Tunawaza wakati tutakapofika mwijuru ko tuzosangira imeza imwe na Yesu Kristo. Wakati tutakapofika mbinguni tutashiriki pamoja na Yesu Kristo meza la Bwana. Muri ico gihe mugihe twiyumvira ivyo ukwizera kwacu bakongerekanya ati hazogira igihe dusangira na Yesu Kristo. Wakati tunapokuwa na hiyo wazo, tutafikiria kwamba wakati tutafika mbinguni tutashiriki meza ya Bwana pamoja na Yesu Kristo, na imani yetu itaongezeka. Hagiri udusomera Joshua Yohana 19:9. Tutasoma katika Ufunuo wa Yohana sura 19 mstari wa 9. Sura 19 mstari wa 9, Ufunuo wa Yohana. Sura 19. Ariko bamwe bikomantaje imitima binumva batukira inzira ya Yesu imbere y'abantu, ava muri bo abona 19:9. abo arobanura abigishwa uko bukeye. Igitabo kirasicu Ivyahishura Yohana 19:9. Ufunuo wa Yohana. Marayika arambarira atandika uti hahigwa abatorewe gutaha ubukwe bwa wa mwagazi, kandi arambarira atayo na majambo y'ukuri y'Imana. Tunasoma katika Kiswahili. Naye akaniambia, andika, eli walioalikwa karamuni ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimshuhudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Amen. Uyu dusanga ari Yohana yabwiwe amajambo cyangwa Yesu amajambo ari mu izinga ry'Ipatimo. Tunaona kwamba huyu ni Yohana ambao alifunuliwa maneno haya akiwa kwenye kisanga cha Patmos. Yarabwiwe neza ati bajya abantu bazoba barize Yesu Kristo bakora ivyo Yesu Kristo agomba, hazogira igihe basangira na Yesu Kristo imeza nini abantu basangiriye hamwe. Akaambiwa maono haya eti wale watu ambao wanatenda mambo ambayo yanapendeza Yesu Kristo watashiriki naye meza siku moja. Azoba ari ubukwe bukomeye gose. Itakuwa ni harusi kubwa. Rero mugihe turorereye gutaha ubukwe, wakati tunaposubiria kwenye karamu ya harusi bwo mu ijuru, harusi ya mbinguni, no gusangira n'abera na kushiriki pamoja na watakatifu, isangira ryera riguma ritwegeranya. Kwa hiyo ile ushirika mtakatifu inatukusanya, ridushira hamwe likongera kudukomeza, linatukusanya pamoja na linatutia nguvu mu kwizera kwacu ko twizeye kuzohura kwa kuamini kwetu kwamba
tutakutana canke tuzoyicarana n'umwagazi w'intama, ama tutakaa pamoja na mchungaji wa kondoo, umwagazi mtoto wa kondoo w'Imana wa Mungu iyo mwijuru mu bukwe bwiwe uko mbinguni katika harusi yake. Ico tutegerezwa kwama twacizwe yuko azogera igihe twisharana n'umwana w'intama kurujya munsi ishero rizoba ryavuze. Kwa hiyo hicho tunakiamini ya kwamba siku ile tutakaa pamoja na mwana kondoo katika karamu hiyo ya harusi. Aha tulibuka neza jambo ryitwa Pasika. Hapa tunakumbuka neno linaloitwa Pasaka. Ili zina Pasika ni izina ry'umwagazi w'intama. Ili jina Pasaka ni jina la mchungaji wa kondoo, umwana w'intama, mwana kondoo yakerewe cyane yisho kugira ngo abo mwisi barokogwe. Huyu aliuawa ili wanadamu waokolewe. Kubera dusanga ko imeza y'umwami Yesu Kristo, kwa hiyo tunakuta meza ya Bwana Yesu Kristo igizwe n'umubiri wiwe hamwe n'amaraso yiwe. Hiyo ni pamoja na mwili wake pamoja na damu. Turazi neza ko Abisirayeli, kama vile tunavyojua Waisraeli babaye abacakara muri Egiputa imyaka 130. Kwa hiyo Waisraeli walikaa utumwani pale Misri miaka 430. Iyi nguru ashobora kuyisanga mu kitabu cyo Kuvayo 12 ku murongo wa 40. Habari hiyo utaikuta katika kitabu cha Kutoka. Imana Kutoka sura 12 mstari wa 40. Kwa hiyo Kutoka sura 12 mstari wa 40. Imana yari ikeneye amaraso y'intama. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji damu ya kondoo kugira ngo asigwe kubishima byango. Kwa hiyo ilikuwa itiwe kwenye miimo ya milango vy'amazu y'Abisirayeli, ya wana wa Israeli. Hanyuma Imana ica ku mazu yose. Kwa hiyo Mungu akatembelea nyumba zote, aho yabona amaraso y'intama, wakati alipokuta damu kwenye miimo ya milango, muri iyo nzu ntacho yagira. Kwa katika nyumba hiyo hakufanya chochote, cyane nta muntu numwe yicwa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeuliwa katika nyumba hizo. Ijambo Pasika tushadusanga yuko lisigura kurengana. Pasaka maana yake kupita. Uravye igitabo cyo Kuva igice 12 ku murongo wa 13 usanga aho hantu habivuga. Ukitizama katika ama ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Mstari wa 13. Igihe abana b'Israeli bari muri Egiputa, wakati wana wa Israeli walipokuwa pale Misri, twumvise neza yuko ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko babayeyo imyaka 130. Neno la Mungu linatuambia kama waliishi pale miaka 430. Hageze igihe cha Pasika, wakati ilipofika muda wa Pasaka, buri mwaka, kila mwaka Imana yarabwira ubwoko bwayo ati murabe intama mukerera muce mufata amaraso muyasiga kwishima ryango. Kila mwaka wana wa Israeli walipewa shurti ama amri ya kusema inapofika muda wa Pasaka kila familia iandae mwana kondoo ili wamchinde na damu wapakae kwenye miimo ya milango. Kubera kuri iryo joro Imana yararukumura malaika wayo kugenda kwica. Yaani usiku huu Mungu aliandaa yule mkomando wake kwa ajili ya kuua abo muri Egiputa, kuua wana wa Misri. Kandi ukwana ba Israeli bubaka amazu ntibubaka ngo byatwa mu nkambi wasanga taharazi yuko ari munzi. Igihe Abisirayeli baba muri Egiputa ntibaba mu kigwati kimwe. Wakati wana wa Israeli walipoishi pale Misri hawakukaa kwenye sehemu moja. Baba amazu yao yarubakwa hagati yabo muri Egiputa konyene. Nyumba zao zilikuwa zikijengwa kati ya nyumba za wana wa Misri. Niyo mpamvu Imana yavuga ati rero kuganda hamenye mumarayika wanje hamenye muzobaga umwana w'intama muce musiga amaraso ku miryango kugira ngo ntazo yinjire kwica abantu muri iyo nzu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alisema katika
familia za wana wa Israeli, kila familia imchinje mwana kondoo na wachukue ile damu wapakae kwenye miimo ya milango, ili nitenganishe nyumba za wana wa Israeli na nyumba za wana wa Misri. Kubera iyo baba mu nkamba ahantu hamwe byari koroha, umumarayika ari kumyati abana b'Israeli singendira kugendayo, ariko baba bavanze n'amazu y'abantu b'Egiputa. Ingekuwa na urahisi, ingekuwa wana wa Israeli walikuwa na sehemu zao ambao wanajenga wao kwa wao, ingekuwa rahisi, lakini ilikuwa ni vigumu, maana walikuwa wanachangamana, nyumba zilikuwa zinasogeana. Rero turasanga rero amaraso ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuta damu ya Yesu Kristo, aja amaraso ya Yesu Kristo tuba tunyoye kurujya mwanya w'uruhimbi. Ile damu ya Yesu ambayo tunakunywa ile wakati ya meza ya Bwana, aradukomeza mu buzima bwo kwizera. Ile inatupa nguvu katika imani yetu. Uja mwili wa Yesu Kristo tuba turiye uradukinga, uradukomeza mu buzima bwo kwizera. Ule mwili wa Yesu Kristo tunapoula inatupa nguvu na imani katika Kristo. Nimuko naho baje magaragazo meze gute Satana kuronda mutyo ya maraso n'umubiri wa Yesu Kristo biri muri wewe nawe bivaye n'uko uri, ivyo bigaragazo birarenga nawe ugasigara. Wakati unapotumia damu ya Yesu na mwili wake ukiwa kuna kuja nani majaribu ya namna yoyote ile, Mwenyezi Mungu anaifanya iende mbali na wewe. Umusa wa Israeli bava muri Egiputa, wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, wabaye umunsi mukuru, ilikuwa ni siku kuu. Uwo munsi mukuru wabaye wa nyuma, hiyo siku ilikuwa siku kuu ya nyuma. Niho Imana yababwira, ndio Mungu aliwaambia ko bakwiye kuzokwama bibuka uyu munsi ibihe bidashira. Ndipo walipewa amri ya kwamba wawe wakikumbuka siku ile kila ifikapo muda huo. Buri mwaka Imana arabategeka ati iyo mugiye nimwashika hariya muzokwama mugira isangira ryera kugira ngo ntimuzoyibagire. Wakati mtakapoondoka na mtakapofika katika nchi ya Kanaani, mwe mnafanya hivi ili msije mkasahau. Nimuze mwibagire icyo nabakoreye. Msije mkasahau yale makuu niliyowatendea. Urashobora gusoma mu gitabo cyo Kuvayo igice c'12 ku murongo w'14. Kwa hiyo utaweza ukasome katika kitabu cha Kutoka mstari wa 12 na sura 12 mstari wa 14. Sura 12 na mstari wa 14. Turabandani tunagusaba kubera umwanya. Tunaendelea lakini tutaenda haraka kulingana. Mugabo kukere ibisho bashaka kumbira nkabiguhereza. Kwa hiyo ukitaka kujua tumesoma sehemu gani utaniuliza nitakupatia. Kubera uyu wabaye umunsi wo kwibuka ibihe bidashira. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya ukumbusho, kukumbuka mara kwa mara, yaani bila kukoma. Aha dusanga n'abavyeyi ba Yesu Kristo buri mwaka, na hapa tumekuta wazazi wa Yesu Kristo kila mwaka bahora bagenda Yerusalemu, walikuwa kienda pale Yerusalemu guhimbaza umunsi mukuru wa Pasika, kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Kandi gihe bagiye ico gihe na Yesu Kristo baramutwara, na wakati walipokuwa kiondoka walikuwa kiondoka pamoja na Yesu Kristo. Twibuka igihe bajanye na Yesu Kristo afite imyaka 12 acha arazimira bali hariya anye Yesu ku munsi mukuru wa Pasika. Kwa hiyo tukikumbuka jinsi walipoondoka kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka, Yesu kwa muda huo alikuwa na miaka 12 akapotea. Baramurondeye baramubura hare aho yagiye kubera abantu baba ari benshi barafata ingendo kugira bagende gukeza umunsi mukuru wa Pasika. Kwa hiyo walimtafuta wakamkosa, maana kulikuwa watu wengi. Muribuka yuko hageze igihe bamutora, na ilichukua muda kwa wao kumpata. Bamubonye abasanga ari kumwe n'abaherezi. Walipomtafuta wakakuta yuko pamoja na wazee pale. Bamubaza ibibazo n'ababishura. Wazee wakimuuliza maswali yeye naye akiwajibu. Kandi yishu ibibazo bakumva ni nyinshi zitomoye kabisa, bakacha bibaza izo nyinshi yazikura kandi ari umwana mutoyi. Wakati wazee walipokuwa namuuliza maswali, aliwapa majibu ya uhakika, mpaka wazee walishangaa. Huyu mtoto mdogo anatupa majibu ya namna hii, anayatoa wapi? Yosefu na Maria bamubonye baramubwira ati wewe waturuhije tu umwanya muremure heze tukurondera. Yaani mamaye na babaye walipomuona walimwambia wewe umetusumbua muda mrefu
ukikutafuta. Ariko yababwiye ati rero abavyeyi banje n'abakozi b'Imana. Akasema mama yangu na baba yangu ni hao watumishi wa Mungu. Reka tubandanye. Acha tuendelee. Rero na Yesu Kristo yaradutegetse ko dukwiye kwama dusangirira hamwe. Na Yesu Kristo ametuahidia ama ametupa agano kwamba tuendelee kuwa tunashiriki pamoja. Dusangirire hamwe, sangira gera kugira ngo dusangirire hamwe umubiri wiwe n'amaraso yiwe. Kwa hiyo ushirika huo tuwe tunaufanya ili tuwe tunashiriki mwili wake pamoja na damu yake. Yesu Kristo yarerekanye inzira yisangira. Yesu Kristo alitupa njia jinsi tunavyoweza kushiriki kwa pamoja. Isangira ry'abizeye. Kwa hiyo ni ushirika wa walioamini, babatijwe, wanaobatizwa bacha baramwakira wakampokea mu bugingo bwabo katika maisha yao kugira ngo abe umukiza n'ukubaho kwabo, yaani awe kiongozi wa maisha yao. Mu gihe twabatizwa, wakati tunapobatizwa tukemera kugenda ku ruhimbi, tunaamuriwa kwenda kushiriki meza ya Bwana, tukaba abanyeshengero bashitse mu ishengero, tukawa washiriki wapya katika kanisa. Muri ico gihe twaremeye kwa Yesu Kristo mu bugingo bwacu. Kwa muda huu tulikubali kupokea Yesu Kristo katika maisha yetu kugira ngo tubane nawe kugeza ubuzima bwacu bwose buheze bwo kuri iyi si, ili tuwe naye mpaka pale maisha yetu atakapomalizika hapa duniani. Leo kubera bivanye nuko Abisirayeli, na inategemeana jinsi Waisraeli walipo bakijijwe n'amaraso y'umwana w'intama, walipoponywa katika damu kupitia damu ya mwana kondoo yakerewe kubera bo, maana alichinjwa kwa ajili yao. Natwe niko twakijijwe, na sisi ndivyo tulivyoponywa na maraso y'umwana w'intama, na sisi tuliponywa kupitia kuletwa hapa kanisani. Ariko inyifato bafise mu rusengero itandukanye no kujira mu byo yavuze ati ni muza abana bato baze ahoni. Jinsi watoto wanavyofanya kanisani ni tofauti na vile Yesu aliposema mwache watoto wadogo waje kwangu. Ndibuka yuko twigeze kuvuga neza yuko abana bategezwa kwicara n'abavyeyi babo, na hasa tuliafikiana kwamba kila mzazi akae pamoja na mtoto wake. Uyu munsi abana no bafata ama video tuliko turatazira tugire ikindi. Kwa leo tunaona watoto ndio wanashika video pale, yani mapicha, telefone, murabo kuntu icambere cyo abana baze barisha hamwe n'abavyeyi babo. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba kila mzazi adhibiti mtoto wake ama akae pamoja na mtoto wake. Batari kuna abavyeyi babo bicarane n'abakuru babo. Wasipokana wazazi wao wakae na wakubwa zao. Kubera abagero bibonekana yuko ari ukugiriki ari nko gusakuza cyangwa ari ugwa mu busenge. Ni kama vile tukiwaachilia ni kama vile kuleta vurugu kanisani. Umwana telefone hagenda rafata video iki birashaka akaba yabirungitse nabonye mwene Samson nyina bari harisha sendabona ko atawuringa. Naona watoto ndo wanashika matelefone ama masimu kuchukua video, murabe unuze ntagira habirungika. Bakora n'ubwenge ngaha muri Amerika. Sio tunatwe twakuri hari. Mutizame au watoto yaani wasisambaze hizo picha. Hamaze kugera abana baniganira kuri iki bagihenure. Urumva babyarenze urugero. Yaani kulifika muda watoto walishikilia iki karibu akiangushe. Yaani vimepita hata muda. Turabe yuko twogerageza kabisa abana turako boza barishana n'abantu bakuze. Tutizame jinsi tuwezavyo ili kila mtoto akae na mtu mzima. Ni ngushobora kubona umwana agiye hariya muri bathroom, ni kenshi amatoilette yameyazivye bafata ipapuro byinshi bakarunda mu toilette zikaziba bikagorana. Kwa hiyo mnapoona mtoto anaelekea kwenye choo, wanaweka karatasi nyingi mpaka mwishowe lile tundu linaziba, kubera abayagiye yicanye wenyene, kwa sababu anaenda akiwa mwenyewe. Tulishe kuna hali iwacu kwari ubutamenya hajya mwana agenda agombye kwaba ukutamukinge mutekano. Hapa ni tofauti na pale tunakokaa. Byasaba yuko agenda ahantu asigwa umuvyeyi wiwe cyangwa mukuru we mu rusengero agenda wenyine yagomba kugenda. Airuhusiwe mtoto kuacha mzazi kanisani, anaenda popote apendapo. Hanyuma ibi tuzoguma twivuga ntituzoreka.
Kwa hiyo tutaendelea kuyazungumza maneno haya, tutayaacha kwadukena naho bari umwanya wo gutazira aha haba ahantu hameze nk'ahatagasa pani ruja n'abana mu rusengero bagenda uku siku ijambo ry'Imana bivuga. Hii ni sehemu tofauti, si kwamba inaruhusiwa mtoto anatembea kama bila apendavyo. Kuja neno la Mungu linasema kuja dutegerezwa tubwirwa ati ni Mungu agace mu rusengero n'abana bategerezwa kwicara bagaturi, kama vile tunavyoambiliwa kama tuwe kimya kanisani na watoto pia wakae hivyo. Murakoze, asante sana. Reka dusome cha gitabo cha Luka igice cha 22. Kwa hiyo tutasoma katika kile kitabu cha Luka sura ya 22 igice cha 19 turashikana ku murongo igice cha 22 umurongo wa 19 dushikane kuri 20. Kwa hiyo tutaanza 22, tuna sura ya 22 mstari wa 19 turashikana kuri 20, tunamalizia 20. Haravuga ati, panasema hivi: yabira umutsima abushimira Imana, arawumanyagura, arawubaha, arababwira ati, uyu n'umubiri wanje ubatangiwe, murakore mutya kugira ngo kibe icyibutso canje. N'igikombe akigenza atyo bahejeje kurya, arababwira ati, iki gikombe ni isezerano risha ryo mu maraso yanje abaviriye. Ni 19:22. Sura ya 22 mstari wa 19 hadi 20. 19:22. Sura 22 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Akatwaa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa akisema, huu ndi mwili wangu unaotolewa kwa ajili yangu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwangika kwa ajili yenu. Bwana pewe sifa. Amen. Kwa Mungu twabwiye yuko uyu munsi tuzoba dufise inyigisho zijanye n'uruhimbi. Wiki iliyopita tuliwa taarifa ya kwamba leo tutakuwa na mafundisho kuhusu meza ya Bwana. Nateguye ibitari bike mugabo birashika nkasoma gusa sifatwa gusigwa kuba umwanya waba muremure cyane. Kwa hiyo nimeandaa mengi, lakini labda nitayasoma na nitasema kwa kifupi, muda usiwe mrefu zaidi. Hanyuma uruhimbi, hari abavuga yuko ari uruhimbi. Meza ya Bwana, kuna watu wanaosema tu ni meza ya Bwana. Hari abavuga yuko nawazo utajaya hivyo mu Kirundi, hari abavuga yuko ari sangeragera, na Mkirundi wanasema kwamba ni ushirika mtakatifu, change bakongera bakavuga yuko ari meza y'umwami. Wengine wanasema ni meza ya Bwana. Hako turasanga yuko hari abantu benshi usanga bagenda kuri urwo ruhimbi batazi akamaro k'urwo ruhimbi cyangwa sangeragera. Kuna watu ambao wameshiriki meza la Bwana lakini hawajui kiini ama shabaha ya hiyo meza ya Bwana. Hari n'abandi usanga batagenda kuri urwo ruhimbi batazi ubuhombe buri muri uko kutagenda ku ruhimbi. Kuna wengine ambao washiriki kwenye meza la Bwana na wajui yaani kuomba, yaani kutokupata kupoteza faida katika kutoshiriki meza ya Bwana. Hariho n'abandi bagenda ku ruhimbi bazi bikeyi bijanye n'uruhimbi. Kuna wengine wanashiriki meza ya Bwana lakini wanajua machache kuhusu meza ya Bwana. Hari n'abandi bagenda ku ruhimbi bazi neza yuko bagiye kurya no kunywa umubiri wa Yesu cyangwa kunywa amaraso ya Yesu Kristo. Kuna wengine ambao wanashiriki meza ya Bwana wakitarajia kwamba wanakula mwili wa Yesu na kunywa damu yake. Bahejeje bagacha bataha. Wanapomaliza wanaondoka. Lero muri kino ciwa kigufiya turavugana ibi bikurikira. Kwa muda mfupi tutazungumza haya yafuatayo. Imeza y'umwami Yesu Kristo isigura iki?
meza ya Bwana Yesu Kristo inamaanisha nini ama ina maana yake nini? Ico ni chambe usa kuvuga kwa majambo makeyi. Hicho ni cha kwanza ambao tutazungumza kwa hayo maneno mafupi ama machache. Ikigira kabiri, neno la pili, turaraba uturero tw'imeza y'umwami Yesu Kristo. Uturero mifano. Tutachunguza mifano ya meza ya Bwana. Ya uturero tw'isezerano rishasha hamwe n'isezerano rya kera. Mambo hayo tutayatizama katika Agano la Kale na Agano Jipya. Ikigira gatatu tuza kwirukanyako. Neno la tatu ambao tunapenda tukumbushane. Ninde ategerezwa gusangira n'abandi imeza y'umwami Yesu? Ni akina nani ama ni nani ambao anastahili kushiriki na wengine katika meza ya Bwana? Ikigira kane, neno la nne, mu gihe umuntu asangiye n'abandi, kwa muda ambao mtu anashiriki na wengine, asangiye n'abandi meza y'umwami Yesu Kristo, anashiriki na wengine kwa kula meza ya Bwana, mbega abayungutsiki, atapata faida gani? Dutangure kuri ikivuga ati imeza y'umwami Yesu Kristo isigura iki? Tuanze na jambo letu la kwanza linalomaanisha ama linalotuuliza meza ya Bwana maana yake nini? Ijambo meza y'umwami Yesu Kristo, neno meza ya Bwana birashobora kwitwa ko ari ifungurwa canke ivyo kurya vya Yesu Kristo. Meza ya Bwana inamaanisha ni chakula ama mlo wa Bwana Yesu Kristo. Aha dusanga ko iyi ari yo nzira yonyene. Hiyo tumeona kwamba ndio njia yenyewe yo kwibuka isezerano Imana yasezeranye, ya kukumbuka agano ambao Mungu alituachia. Rijanye n'abayizera bama bahuriye hamwe ku meza y'umwami. Hiyo inafuatana na wale ambao wanaoliamini na kulishikilia kupitia meza ya Bwana. Rero ilisangira, kwa hiyo iki chakula byarategetswe n'Imana kugira ngo abayizera, imeandaliwa na Mungu kwa ajili ya wale wanaoamini, kugira ngo bame bakoraniye hamwe, ili wao wanashiriki kwa pamoja, bongere bahahurire na Yesu Kristo, ili wakutane na Yesu Kristo. Kandi dusanga alisangira ry'umubiri, na tunaona kwamba ni ushirika wa kimwili na maraso ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Turavyaje twamaze gusoma igice ca 22 murongo 19 gushika 20, haratubwira ukuntu Yesu Kristo yatoye umukatara w'umanyagura. Tukichunguza ama tukitazama pale tuliposomewa sura ya 22 na mstari wa 19 hadi 20, tunaona jinsi Yesu Kristo alipochukua mkate akaumega, ahereza intumwa bari kumwe ngaho, akagawia wanafunzi ambao walikuwa pamoja nao. Ahejeje ashayatora igikombe, alipomaliza akachukua kikombe kirimo umuvinyu, kilikuwa ndani divai, arabahereza baranywa, akawapa wakanywa, ati muzore mwibuka, akawaambia muwe iwe ukumbusho kwenu. Rero isangira ry'Imana gera. Kwa hiyo ushirika wa Roho Mtakatifu ni kimenyetso cerekana ko abakristo, ni alama ambayo inaonyesha Wakristo cyane abizeye Imana au wale wanaomwamini Mungu ko bafise imigenderanire, kwamba wana ushirika ama wana uhusiano mwiza na Yesu Kristo, wana ushirika ama ushirikiano mzuri na Yesu Kristo. Igihe tuba tugiye kuruhini, wakati tunapokuwa katika meza ya Bwana, kijya ni kimenyetso cerekana yuko dufitanye imigenderanire myiza na Yesu Kristo. Ile inamaanisha kwamba tuna uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Mugihe abaruhimbi naho jewe nkataha, wakati tunapomaliza meza ya Bwana tunaondoka, bibonekana yuko jewe ntafise imigenderanire myiza na Yesu Kristo. Ile inamaanisha kwamba ana uhusiano ama tuna uhusiano mzuri na Yesu Kristo. Biciye mu kurya umubiri wa Yesu Kristo, inafika kipindi cha kula mwili wa Yesu Kristo no kunywa amaraso ya Yesu Kristo na kunywa damu yake, duca dukomezwa n'Imana. Kwa hiyo tunasaidiwa na Mungu. Ukwizera kwacu mu gihe tukiri ngaha ku isi, inatusaidia kwa kuamini kwetu wakati tungali hapa duniani. Akana kamaro kanini gose gatuma habaho impimbi za Yesu Kristo.
Hii ni faida kubwa, ndio maana watu wanatumia hiyo meza ya Bwana. Ukwizera kwacu kurongerekana. Kwa hiyo imani yetu inaongezeka. Ugukorera Imana kuriyongera muri twebwe. Kwa hiyo kwa kumtumikia Mungu kunaendelea kati yetu. Ishengero rya Katolika buri munsi wa Mungu baragira uruhimbi. Kwa hiyo katika kanisa la Katoliki kila siku ya Mungu wanafanya ama wanakula meza ya Bwana. Nkuko niyumvira jinsi ninapofikiria kubera bakora buri munsi wa Mungu uruhimbi. Kubera bakora iminsi yose uruhimbi ku Imana. Kwa hiyo jinsi ninapofikiria maana wao wanafanya kila siku ya Mungu meza ya Bwana. Bategezwa gutinya gukora icyaha. Kwa hiyo wanaogopa kutenda dhambi. Bategerezwa wangekuwa wanaogopa kutenda dhambi. Wangekuwa wanaogopa kutenda dhambi. Kubera batezwa kwimvira ati kwa Mungu dusuruhimbi none nzogenda kuhimbi mfisi icyaha kiniki nakoze icyaha kiniki. Sasa wangekuwa nafikiria labda mimi kwa nini nitende dhambi na siku ya Mungu nitashiriki meza ya Bwana. Nuko hanyuma tumaze kugenda kuri ugo ruhimbi baada ya kushiriki meza ya Bwana duca turushiriza kwizera cyane ukwizera kwacu kuri yo kurongerekana. Kwa hiyo imani yetu inaongezeka kugeza aho twizera ko nitwashika na mpaka tunafikia kipindi wakati tunawaza wakati tutafika. Tunawaza wakati tutakapofika mwijuru ko tuzosangira imeza imwe na Yesu Kristo. Wakati tutakapofika mbinguni tutashiriki pamoja na Yesu Kristo meza la Bwana. Muri ico gihe mugihe twiyumvira ivyo ukwizera kwacu kwakongerekanya ati hazogira igihe dusangira na Yesu Kristo. Wakati tunapokuwa na hiyo wazo tutafikiria kwamba wakati tutafika mbinguni tutashiriki meza ya Bwana pamoja na Yesu Kristo na imani yetu itaongezeka. Hagiri udusomera Joshua Yohana 19 ku murongo 9. Tutasoma katika Ufunuo wa Yohana sura 19 mstari wa 9. Sura 19 mstari wa 9, Ufunuo wa Yohana. Sura 19. Ariko bamwe bikomantaje imitima binumva batukira inzira ya Yesu imbere y'abantu ava muri bo abona 19 ku murongo 9. abo arobanura abigishwa uko bukeye igitabo kirasicumu. Ibyahishura Yohana 19 ku murongo wa Yohana. Umumarayika arambarira atandika uti hahigwa abatorewe gutaha ubukwe bwa wa mwagazi. Kandi arambarira atayo na majambo y'ukuri y'Imana. Tunasoma katika Kiswahili. Naye akaniambia, andika, eli walioalikwa karamuni ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimshuhudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Amen. Uyu dusanga ari Yohana yabwiwe amajambo cyangwa Yesu amajambo ari mu izinga ry'Ipatimo. Tunaona kwamba huyu ni Yohana ambao alifunuliwa maneno haya akiwa kwenye kisanga cha Patmos. Yarabwiwe neza ati bajya abantu bazoba barize Yesu Kristo bakora ivyo Yesu Kristo agomba hazogira igihe basangira na Yesu Kristo imeza nini abantu basangiriye hamwe. Akaambiwa maono haya eti wale watu ambao wanatenda mambo ambayo yanapendeza Yesu Kristo watashiriki naye meza siku moja. Azoba ari ubukwe bukomeye bose. Itakuwa ni harusi kubwa. Rero mugihe turorereye gutaha ubukwe, wakati tunapo
tunaposubiria kwenye karamu ya harusi bwo mu ijuru, harusi ya mbinguni, no gusangira n'abera na kushiriki pamoja na watakatifu, isangira ryera riguma ritwegeranya. Kwa hiyo ile ushirika mtakatifu inatukusanya, ridushira hamwe rikongera kudukomeza, linatukusanya pamoja na linatutia nguvu mu kwizera kwacu ko twizeye kuzohura kwa kuamini kwetu kwamba tutakutana canke tuzoyicarana n'umwagazi w'intama, ama tutakaa pamoja na mchungaji wa kondoo, umwagazi mtoto wa kondoo w'Imana wa Mungu, iyo mu ijuru mu bukwe bwiwe uko mbinguni katika harusi yake. Ico tutereza kwama twacizwe yuko azogera igihe twisharana n'umwana w'intama kurujya munsi ijoro ryo ryabyose. Kwa hiyo hicho tunakiamini ya kwamba siku ile tutakaa pamoja na mwana kondoo katika karamu hiyo ya harusi. Tulibuka neza jambo jitwa Pasika. Hapa tunakumbuka neno linaloitwa Pasaka. Ili zina Pasika ni izina ry'umwagazi w'intama. Ili jina Pasaka ni jina la mchungaji wa kondoo, umwana w'intama, mwana kondoo yakerewe cyane yisho kugira ngo abo mu isi barokogwe. Huyu aliuawa ili wanadamu waokolewe. Kubera dusanga ko imeza y'umwami Yesu Kristo, kwa hiyo tunakuta meza ya Bwana Yesu Kristo igizwe n'umubiri wiwe hamwe n'amaraso yiwe. Hiyo ni pamoja na mwili wake pamoja na damu. Turazi neza ko Abisirayeli, kama vile tunavyojua Waisraeli babaye abacakara muri Egiputa imyaka 130. Kwa hiyo Waisraeli walikaa utumwani pale Misri miaka 430. Iyi nguru ashobora kuyisanga mu kitabu cyo Kuvayo 12 ku murongo wa 40. Habari hiyo utaikuta katika kitabu cha Kutoka. Imana Kutoka sura 12 mstari wa 40. Kwa hiyo Kutoka sura 12 mstari wa 40. Imana yari ikeneye amaraso y'intama. Kwa hiyo Mungu alikuwa anahitaji damu ya kondoo kugira ngo asigwe kubishima byango. Kwa hiyo ilikuwa itiwe kwenye miimo ya milango vy'amazu y'Abisirayeli, ya wana wa Israeli. Hanyuma Imana ica ku mazu yose. Kwa hiyo Mungu akatembelea nyumba zote, aho yabona amaraso y'intama, wakati alipokuta damu kwenye miimo ya milango, muri iyo nzu ntacho yagira. Kwa katika nyumba hiyo hakufanya chochote, cyane nta muntu numwe yicwa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyeuliwa katika nyumba hizo. Ijambo Pasika tushadusanga yuko lisigura kurengana. Pasaka maana yake kupita. Uravye igitabo cyo Kuva igice 22 ku murongo wa 13 usanga aho hantu habivuga. Ukitizama katika ama ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Mstari wa 13. Igihe abana b'Israeli bari muri Egiputa, wakati wana wa Israeli walipokuwa pale Misri, twumvise neza yuko ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko babayeyo imyaka 130. Neno la Mungu linatuambia kama waliishi pale miaka 430. Hageze igihe cha Pasika, wakati ilipofika muda wa Pasaka, buri mwaka, kila mwaka Imana yarabwira ubwoko bwayo ati murabe intama mukerera muce mufata amaraso myasiga kubishima byango. Kila mwaka wana wa Israeli walipewa shurti ama amri ya kusema inapofika muda wa Pasaka kila familia iandae mwana kondoo ili wamchinde na damu wapakae kwenye miimo ya milango. Kubera kuri iryo joro Imana yararukumura malaika wayo kugenda kwica. Yaani usiku huu Mungu aliandaa yule mkomando wake kwa ajili ya kuua abo muri Egiputa, kuua wana wa Misri. Kandi ukwana ba Israeli bubaka amazu ntibubaka ngo byatwa mu nkambi wasanga taharazi yuko ari munzi. Igihe Abisirayeli baba muri Egiputa ntibaba mu kigwati kimwe. Wakati wana wa Israeli walipoishi pale Misri hawakukaa kwenye sehemu moja. Baba amazu yao yarubakwa hagati yabo muri Egiputa konyene. Nyumba zao zilikuwa zikijengwa kati ya nyumba za wana wa Misri.
niyo mpamvu Imana yavuga ati rero kuganda hamenye umumarayika wanje hamenye muzobaga umwana w'intama muce musiga amaraso ku miryango kugira ngo ntazo yinjire kwica abantu muri iyo nzu. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alisema katika familia za wana wa Israeli, kila familia imchinje mwana kondoo na wachukue ile damu wapakae kwenye miimo ya milango ili nitenganishe nyumba za wana wa Israeli na nyumba za wana wa Misri. Kubera iyo abantu baba mu nkamba ahantu hamwe byari koroha umumarayika ari kunyati abana b'Israeli singendira kugendayo, ariko baba bavanze n'amazu y'abantu b'Egiputa. Ingekuwa na urahisi, ingekuwa wana wa Israeli walikuwa na sehemu zao ambao wanajenga wao kwa wao, ingekuwa rahisi, lakini ilikuwa ni vigumu, maana walikuwa wanachangamana, nyumba zilikuwa zinasogeana. Rero turasanga rero amaraso ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunakuta damu ya Yesu Kristo, aja amaraso ya Yesu Kristo tuba tunyoye kuja mwanya w'uruhimbi. Ile damu ya Yesu ambayo tunakunywa ile wakati ya meza ya Bwana, aradukomeza mu buzima bwo kwizera. Ile inatupa nguvu katika imani yetu. Uja mubiri wa Yesu Kristo tuba turiye uradukingura uradukomeza mu buzima bwo kwizera. Ule mwili wa Yesu Kristo tunapoula inatupa nguvu na imani ya katika Kristo. Nimuko naho baje magaragazo meze gute Satana kuronda mujyo ya maraso n'umubiri wa Yesu Kristo biri muri wewe nawe bivaye n'uko uri, ivyo bigaragazo birarengana ugasigara. Wakati unapotumia ile damu ya Yesu na mwili wake ukiwa kuna kuja nani majaribu ya namna yoyote ile, Mwenyezi Mungu anaifanya iende mbali na wewe. Umusa wa Israeli bava muri Egiputa, wakati wana wa Israeli walipotoka Misri, wabaye umunsi mukuru, ilikuwa ni siku kuu. Uwo munsi mukuru wabaye wa nyuma, hiyo siku ilikuwa siku kuu ya nyuma. Niho Imana yababwira, ndio Mungu aliwaambia ko bakwiye kuzokwama bibuka uyu munsi ibihe bidashira. Ndipo walipewa amri ya kwamba wawe wakikumbuka siku ile kila ifikapo muda huo. Buri mwaka Imana arabategeka ati iyo mugiye nimwashika hariya muzokwama mugira isangira ryera kugira ngo ntimuzoyibagire. Wakati mtakapoondoka na mtakapofika katika nchi ya Kanaani, mwe mnafanya hivi ili msije mkasahau. Nimuze muhibagire ivyo nabakoreye. Msije mkasahau yale makuu niliyowatendea. Urashobora gusoma mu gitabo cyo Kuvayo igice c'12 ku murongo w'14. Kwa hiyo utaweza ukasome katika kitabu cha Kutoka mstari wa 12 na sura 12 mstari wa 14. Sura 12 na mstari wa 14. Turabandanya tunagusaba kubera umwanya. Tunaendelea lakini tutaenda haraka kulingana. Mugabo kukele ibisho bashaka kumbira nkabiguhereza. Kwa hiyo ukitaka kujua tumesoma sehemu gani utaniuliza nitakupatia. Kubera uyu wabaye umunsi wo kwibuka ibihe bidashira. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya ukumbusho, kukumbuka mara kwa mara, yaani bila kukoma. Dusanga n'abavyeyi ba Yesu Kristo buri mwaka, na hapa tumekuta wazazi wa Yesu Kristo kila mwaka bahora bagenda Yerusalemu, walikuwa kienda pale Yerusalemu guhimbaza umunsi mukuru wa Pasika, kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Kandi gihe bagiye ico gihe na Yesu Kristo baramutwara, na wakati walipokuwa kiondoka walikuwa kiondoka pamoja na Yesu Kristo. Twibuka igihe bajanye na Yesu Kristo afise imyaka 12 acha arazimira bali hariya anye Yesu ku munsi mukuru wa Pasika. Kwa hiyo tukikumbuka jinsi walipoondoka kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka, Yesu kwa muda huo alikuwa na miaka 12 akapotea. Baramuronje baramubura hare aho yagiye kubera abantu baba ari benshi barafata ingendo kugira bagende gukeza umunsi mukuru wa Pasika. Kwa hiyo walimtafuta wakamkosa, maana kulikuwa watu wengi. Muribuka yuko hageze igihe bamutora, na ilichukua muda kwa wao kumpata. Bamubonye basanga ari kumwe n'abaherezi. Walipomtafuta wakakuta yuko pamoja na wazee pale. Bamubaza ibibazo n'ababishura. Wazee wakimuuliza maswali yeye naye akiwajibu. Kandi yishu ibibazo bakumva ni nyinshi zitomoye kabisa, bakacha bibaza izo nyinshi yazikura kandi ari umwana mutoyi. Wakati wazee walipokuwa na muuliza maswali, aliwapa majibu ya uhakika mpaka wazee walishangaa.
huyu mtoto mdogo anatupa majibu ya namna hii, anayatoa wapi? Yosefu na Maria bamubonye baramubwira ati we waturuhije tu umwanya muremure heze tukurondera. Yaani mamaye na babaye walipomuona walimwambia wewe umetusumbua muda mrefu tukikutafuta. Ariko yababwiye ati rero abavyeyi banje nabakozi b'Imana. Akasema mama yangu na baba yangu ni hao watumishi wa Mungu. Reka tubandanye. Acha tuendelee. Rero na Yesu Kristo yaradutegetse ko dukwiye kwama dusangirira hamwe. Na Yesu Kristo ametuahidia ama ametupa agano kwamba tuendelee kuwa tunashiriki pamoja. Dusangirira hamwe, sangira gera kugira ngo dusangirire hamwe umubiri wiwe n'amaraso yiwe. Kwa hiyo ushirika huo tuwe tunaufanya ili tuwe tunashiriki mwili wake pamoja na damu yake. Yesu Kristo yarerekanye inzira yisangira. Yesu Kristo alitupa njia jinsi tunavyoweza kushiriki kwa pamoja. Isangira ry'abizeye. Kwa hiyo ni ushirika wa walioamini, babatijwe, wanaobatizwa bacha baramwakira, wakampokea mu bugingo bwabo katika maisha yao, kugira ngo abe umukiza n'ukubaho kwabo, yaani awe kiongozi wa maisha yao. Mu gihe twabatizwa, wakati tunapobatizwa tukemerwa kugenda ku ruhimbi, tunaamuriwa kwenda kushiriki meza ya Bwana, tukaba abanyeshengero bashitse mu ishengero, tukawa washiriki wapya katika kanisa. Muri ico gihe twaremeye kwakira Yesu Kristo mu bugingo bwacu. Kwa muda huu tulikubali kupokea Yesu Kristo katika maisha yetu, kugira ngo tubane nawe kugeza ubuzima bwacu bwose buheze bwo kuri iyi si, ili tuwe naye mpaka pale maisha yetu atakapomalizika hapa duniani. Rero kubera bivanye nuko Abisirayeli, na inategemeana jinsi Waisraeli walipo bakijijwe n'amaraso y'umwana w'intama, walipoponywa katika damu kupitia damu ya mwana kondoo yakerewe kubera bo, maana alichinjwa kwa ajili yao. Natwe niko twakijijwe, na sisi ndivyo tulivyoponywa n'amaraso y'umwana w'intama, na sisi tuliponywa kupitia